Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, kito bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Taala karena sampai kesempatan kini ko, kito lai masih mangok jo bau, lai iduik jo bau. Tidak. Ha. Dan barapa banyak di antara saudara kito nan lah mandahului kito, ndak ado angok lai, lah tibo malaikat maut. Ha, kemudian, ado nan sakik, terbaring, dan ujian-ujian hidup nan lainnyo. Dan kesemuanya itu adalah ujian hidup nan kito lalui di atas dunia. Sakik, kematian, kekurangan harta, dan lain sebagainya. Itu adalah ujian Allah Subhanahu wa Taala. Yang sama-sama kita hormati Bapak Pimpinan Kapatabang Production, Haji Abe, Buya Tato, dan ya seluruh kru-kru, Bapak Iwal Haji, dan seluruh karyawan-karyawan nan bisa masambuikan, Ketua MUI Sumbar nan sama-sama kita muliakan, Ketua Muhammadiyah, jamaah mubalig, Nahdlatul Ulama, tarbiyah, dan lain sebagainya. Seluruh pimpinan dan guru-guru, ustaz dan ustazah pondok pesantren seluruh Indonesia, Sumatera Barat, di ma sajo barado, majelis taklim, bapak ibu sanak saudaro, baiak nan sadang duduak, nan sadang tagak, manggaleh bawang putiah, basarato jo nan sadang ka sawah. Pado kesempatan kini ko, tentu kito juo bersalawat kepada Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Berbicara masalah agamo, itu adalah makanan rohani kita. Makanan rohani. Tapi kalau untuk makanan jasmani, itu ndak paralu kita bicarakan. Ado bakwan, ado lontong, ado pical, ado nasi, dan lain sebagainya. Kebutuhan-kebutuhan fisik. Bilo kito pakai itu? Ketiko paruik lapa, ketiko badan auih, ketiko mambutuhkan itu. Dan waktu hari-hari kito, Pak-pak, ibu-ibu nan ambo hormati, secara otomatis kito paralu manafkahi diri kito, paralu maagiah makan anak, paralu maagiah makan istri, dan lain sebagainya. Paralu. Itu untuak jasmani. Paralu iko. Kalau ndak makan awak, ndak minum awak, sagalo macam, mati. Cubolah Pak-pak, ibu-ibu nan ambo hormati, ndak makan agak sabulan. Cubo ndak minum agak sabulan. Mati, ndak ado carito. Sia jo urang. Lai ka gubernur, lai ka pak camat, lai kapalo desa, kapalo RW, warga masyarakat, angku-angku, niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, pemuko masyarakat, ndak makan doh, mati. Ha, jan cubo-cubo lai, Pak-pak, ibu nan ambo hormati. Oh, den lah hebat, den lah santiang, ndak ka makan den agak satahun doh, mati. Ha. Lah. Ha. Tapi sampiang itu, Pak-pak, ibu nan ambo hormati, di sampiang kito maiduikkan jasmani kito ko, rohaniah paralu juo. Bare paralu rohaniah kito, Pak-pak, ibu nan ambo hormati. Agamo nan maajakan. Kalau masalah makan ko, ndak pernah diaja di agamo, kito lah abih sibuk hari-hari kito mancari bare, mancari nasi, mancari pitih untuak kito lahiriah ko. Untuak rohaniah, agamo nan manyuruah kito, Pak-pak, ibu nan ambo hormati, tuntuiklah ilmu. Baramal dan baribadahlah, babuek baiaklah, barjiwa sosiallah, barsadakahlah, barzakatlah, barinfaklah. Ah, tu, untuak lahiriah jasmani? No, untuak rohaniah. Aqimus shalah wa atuz zakah. Dirikan salat, bayarkan zakat. Ya ayyuhallazina amanu wa amilus shalihat, wahai orang-orang yang beriman dan beramal saleh. Iman, amal saleh. Salat, zakat. Ko berpasangan, ndak bisa dilapehkan ko, Bapak-bapak, ibu nan ambo hormati. Jadi, nan lahia tiok hari secara otomatis itu kebutuhan kito, lah sibukkan kito dek itu. Tatapi secara rohaniah pun kito harus disibukkan, karano kito akan hiduik sasudah mati, Bapak, ibu nan ambo hormati. Kalau untuak di ateh dunia, ko labiah hari-hari kito, Pak. Satiok saat, satiok wakatu, kito mancari kuah, money place. Tapi untuak akhirat, bilo kito manyadiokan waktu untuak itu, Bapak, ibu nan ambo hormati? Samantaro ternyata, wa mata'un ila hin. Kito iduik di dunia ko adolah disadiakan waktu samantaro. Tingga di ateh dunia, wa mata'un ila hin. hingga waktu yang terbatas. 60, malaikat maut datang. 70, malaikat maut datang. 80, malaikat maut datang. 5, malaikat maut datang. Eak, eak, mulai malaikat maut datang. Ndak ado carito. Gadang, tuo, mudo, mumbang jatuah, kalapo jatuah, datang. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Untuk itu, efek daripado makanan rohani ndak taraso kini doh, Bapak Ibu nan bahormati. Kalau efek makanan jasmani, bakwan, lontong, tahu, sagalo macam, rokok, ko apo nan kito konsumsi, taraso efeknyo kini. Tatapi untuak rohani bisuak, sakaratul maut, di alam kubur, di alam mahsyar, sorga dan naraka, itu ndak talok dek lontong. Untuk itu, marilah kito, tamasuak diri ambo sandiri, ambo mancaramahi diri ambo, bapak-bapak, ibu-ibu, ha, mari kito baramal dan baribadah untuak isuak. Jan hanyo untuak nan ka lapuak, dan jan hanyo untuak nan ka busuak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.